You no talk of the cloth wey dem wear. Only the cloth wey dem wear alone, eh? The material wey dem cut comot for the cloth, eh? If dem pack am together, say make dem sell am with the bead wey e waste for the cloth, eh? Dem say make dem sell am, eh? E go buy the one wey you with Osahome say wear. Me, I just talk say, the remnant of when tailor dey cut the cloth. You see this gown so, eh? The pieces of this gown wey dem wear so. The pieces so, the pieces, e dear pass. Dem say make dem put am together, make dem refine am again. E dear pass the rag wey you with Osahome say wear. You no dey even shame sef. You are just a shameless man. You no just get sense. You suppose to shut up. If na another man, as him wife talk am, eh, e go talk over am. If na another man, you can never, this person wey no get sense. Dem dey say, no, go, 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 one ya make e go. One, na im make, you no get brain, na im make am no fit make money. He's a lazy, dem come dey tell una say e dey work, where e dey work? Where? Where e dey work? All the time you say, "I dey work, I dey work." The money you see, you dey hear am for background. If Osahome say dey show children, in the morning you dey hear am for background. E just rotty for inside house. Erewi. E come disgrace Ewi fish. Ewi fish, Ewi get family of Ewi fish. This guy, he disgrace am. Dem dey see black Ewi, dem dey see yellow Ewi, dem dey see white Ewi. He disgrace. So the person just, mama just born person. Eh? As mama just born person now because of the lazy man wey he be, he and am wey dem give am Ewi. Fuen, God forbid. If I dey talk, I dey say, na wow, like my junior brother now. Hi! E good make mama, better mama born better children. Some guys like your age mates now, come see them. Who dey build hotel, dey build hotel. Who dey buy land, 6 million, 10 million, that they buy. This boy is useless. This boy is useless. Ewi, Ewi, Ewi. Na so e come do eye like Ewi. Una no see Ewi eyeball. Na so Ewi fish eyeball. Na so Enogie eye come be. A shame, disgrace. Oh, the way wey you take end up for social media, with shame and disgrace, eh, e dey pain me. Eh, oh, we are ba were gbe unu gbe. Ai! Dem say mama na Ishan. Dem say mama na Ishan. Dem say papa na Benin. No way for, hey, yeah, we are me Benin men. Who wa we me so wo, iya wa we bam. Ona e o. O ki yi pe san. Eh? You come see Ishan man, they go bam. This one, no. Oh, just sit down for, where if this boy for come? Where, who fuck him mama? Me, I no know. Dem dey say na Benin man fuck him mama. I no know. And dem dey say na Ishan, na him mama for dey come. Obi abadi we ga gene vai. You that vai will test am. Jine that gene vai. If one person say, if he get friend, before he dey say he come for emoji. He dey say he come for emoji. He come for emoji. He no even know where emoji dey. He no even know the Ishan when emoji for come out. Oh, he come for emoji, come for emoji, come for emoji. Before you know, well, as he come see Sister Meg, he come see, talk say he don come, if na Ewo King now. Where you for come? I be Ewo King. If you no say be Ewo King, he go say be this thing. Becky go Chonewo ni. Anywhere, any Ishan person wey he see now, the day wey he go see person wey he come for this thing now, Ebele, you go see say mama na Ebele. This boy useless. Person wey no know where mama for dey come. An outcast. Ave na sufua. Eria edagbiyanji. Ave na sufua. Ah. And they give you breakfast now. Egg and tea and bread. Yeah. Me just see somebody now don give am 100 euro. The person, the woman, na Ishan woman o. Maybe the woman come for Obito, Ujogba. They will ask am say, "Where you for come?" As far say that woman wey give her 500 come for, give her 100 euro come for Ujogba. You go see say mama come for Ujogba. Very useless boy. You know, even how can a grown up man like this no know where e mama for come? E mama no even still know where e for come. My people, no, now they talk say mama na Ishan. I use God take beg una. Person wey buy ticket go Nigeria, you first talk of ticket first. Because you don't know how they make money. You don't know how they take the fiame, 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 call for me, call for me, call for me. Now so so call for me, call for me. Now they do. Eh? So so call for me. Oh! Poverty sticky little boy. We want to, you never reach 40 years now. Now this time now you supposed to make money. You poor. If you can't reach 60 years, how you want to do your life? Paper, you no get. If they say you do marriage, which marriage you do? I don't understand the kind of marriage when you do. Thank you for the love, Tina. Me marriage in welu. No, they talk say you do marriage. No, they talk am. Ah. Good morning, my darling. Ah, I do marriage. See, on marriage day, see am, white wedding. This one na symbol of marriage. Where una this one? E dey? Well, you carry up. Now I come do pepper dem marriage. Pepper dem marriage na marriage. Pepper dem marriage na saga and disaster. See am, you see am? This one now, they will use am take do flame. They will put am for city room. On the day when your Osaome say supposed to tie okuku, Osaome say no tie okuku. 2 days after marriage, 2 days before they go do marriage, now Osaome say go quick quick tie okuku, make come use am take saga people for social media. Osaome say no tie, e no do okuku for a marriage day. Una no see am. How she come take marry be that? Thank you for the love. Say as they pump love for me this morning. God bless you. I love you too. Eh? The day, okay, make they bring your wedding day now. Bring okuku when Osaome say tie. For wedding day, for traditional wedding day. E no dey. Osaome say no tie okuku for traditional wedding day. If you do, Benin people, na so una take dey do marriage. Una dey first dey tie okuku before the marriage day because they wan do pepper dem. Eh? They wan do pepper dem. Monica Mamwe Women Group of Company. Yeah, you know say all those things, those things when they come, they say that they do competition. Frank Victor no dey like that. Frank Victor no dey into competition. If that one come just talk, you know say that one can wanyan, and wanyan. That one not too dey inside those competition for thing. You just see Enogie with Enogie, Enogie, they, you know, it is suffocate that woman for inside house. To be honest, that woman is not okay, fine. You know, they take care of the woman. Now, the money when government they give the woman, like the woman take, they take care of herself. And you go see use her take see cook, give her chop. They come, they compare your marriage. How you want to compare am? People from Europe, they buy ticket, go Nigeria. You no even calculate money for ticket too. I been alert that they take go Nigeria. Calculate money for ticket. Mama, woman be insult mother-in-law. Which one? Yeah, you be that. Jack, not true. Marriage where a woman they insult mother-in-law. I don't even know where that mother-in-law for come sef. Eh? I don't know where that mother-in-law for come. See am. This one, I don't say bring your wedding this thing. You no get any wedding this thing. No wedding picture. Traditional wedding, no e picture. Because if they want to do the day when they take this picture now, if you see the back of the picture, and then they write the date put. If they print the picture come at the back of the picture, now that they write the date when they do the marriage. Even traditional marriage, the covering, people where they go cover that marriage, everything. Date go dey. Iyo, we no even see you. They come dey do pepper there. See as shame and disgrace say enter. Una marriage wey Osawome say, when Osawome say and Enoge say they do, na shame and disgrace. That marriage too dey shameless, shameless. Because man when e no dey work, when e dey beg, nothing wey e go fit arrange. They even gbane. E dey say, na Europe. Wetin you buy for Europe? Wetin dey that hall that day? Eh? Wetin dey hall? Na cloth na una wear, wey EC, you know, na EC una dey call that girl wey dey Italy, from Victor goddaughter. Wey EC go bring the gown come out. Abi na slippers that woman for just wear that day. Wetin una wear? Nothing. Very useless boy. Go and get a job. Na im make your area, when it comes to money, I no dey reach there. Yeah, I just say, they say they see they donate money. I say, ah, depression. Eh? Depression. The people when they no give her the money, you will come dey insult them. You know, say anyone, no worry, I'll give you money. What you wear? You go say, I be Osato. You go write your name down. Hello. I will bring the money. But you wear? Osawome say you go write the name down. Another one still call and say, I will give you 300. Where that they call you? Anita. You go write your name down. You see all those people wey write your name down today, eh? If they come saga them, oh, e don dey saga them one by one. Very useless boy. I don't even know how una take dey give that useless boy money. Una dey try, oh. Sister. I hear my darling. Where I go dey leave una, where I go go baff, Joe. I get where I dey go. I get wetin I wan quickly go do this morning. You know, they say marriage na Nigeria. Wetin dey hall? Na cloth una wear for marriage. See cloth wey you wear. Eh, I don't know whether na gabardine. No, gabardine even better pass. Chiffon. Chiffon. Eh, now you wear chiffon wey people, eh, take dey lighten cloth. If you want make the cloth heavy, now you take so cloth wear. Chiffon. Lighting, na lighting cloth. Now you take so cloth wear, lighting. They no iron the cloth. All the old cloth. Ah! Oh, person no get money, no good though. Ha! If you no get money, ah, ah, be like some men that time. They all feel they no get money. They act better when their papa die leave. Now they take the sew cloth give their children for Christmas. Agbada. When their papa die leave, they will use take sew cloth for the grandchildren of their papa. Their own children. Oh. Now the children grandfather agbada when he die leave, na take pilikiti no date. And the man will carry come out. The wife will say, eh? Ukponde ra igu se aye. We can ya supe Christmas anymore. The agbada wey your papa don use, na take pilikiti no date. All your mate dey buy Christmas cloth for children. Na agbada wey your papa die leave. Now you want to sew cloth for your children. Now wow, your poverty no good. I beg, no dey explain this marriage. I talk am yesterday, say no way when you explain this marriage go. If you bend down, you no go fit see error. If you stand, no error. If you lie down, no error. Anyhow when you do am, error no dey. They arrange am. They spend money for that marriage. Na euro, na they convert to Nigeria money. Na euro. Some people will say, if you carry 100 euro go Nigeria, now e go give you 200,000. That 100 euro will give you 200,000. Things when you want use and buy, eh? E dey expensive. Yes. Sometimes you say, oh, the money big oh, the money big oh, the money big well well. My people, come use that money to buy something for Nigeria. Use the money to buy something for Nigeria. Just use am. Don finish with that. Abeg, no dey come. Your marriage na, I don't know wetin you do. I don't know what that marriage when that they say you do. I don't know wetin you do. I don't know the kind ezigi horo when you do. You know, see say una no arrange that day, una scatter for everywhere. Because master planner no dey that marriage. Na only her, na they say, you no see my her, you no see my her. Only her. Her no dey fight before. Dem dey decorate hall now. Hall wey dem take dey do my, no matter how the person go poor reach, you go still see hall wey e go fit still pay, wey the decoration go still fine. The one wey dem say see your hall, where Proud Mommy for do im marriage, you no see the hall? The hall fine pass your hall. You see decoration for the hall? You no see decoration? Well, mommy, decoration. Eh? You no see decoration? Abi na the cloth wey the man wear, or the cloth wey Proud Mommy wear? You no see say the clothes dey expensive? Abi think say your own wey Obioma tailor sew? I don't know what for. I will say una even bring the cloth for me sef. I for even see sew the cloth pass Obioma wey go help una sew am. Because Obioma tailor dey inside Obioma. Me na European Obioma tailor. That one na Nigeria Obioma. You no dey even check am well. I see one blogger, he don arrange una marriage together. Those Nigerian people, especially we wey be Edo State, we no dey let am cool before we chop am. Dem don blog, dem don arrange the people wey do marriage, dem don arrange their picture. The blogger don arrange the picture, suffer blog am. I say, Enoge go remember the day wey he borrow money take do marriage. Borrow, borrow. Ah, he go remember the day wey he borrow money. Dem say na he with he godmother, dem wan start to dey fight. Na only one person go get plenty godmother. Why? Because he want make dem dey give, he want make those godmother dey give am money. If he see say the godmother no fit give am money, he no go dey talk to them again. Na wetin dey talk do be that. He go come dey use one kind eye come take dey follow them dey play. Because wetin he be want, if you see man, young boys, you go say, "This one na my godmother, this one na my godmother, this one na my godmother, or this one na my goddaughter, this one na my goddaughter." Run for that boy. Na money he want make he dey take dey collect for those people hand. Money. How can one person go get godmother? Na one person dey get one godmother. They no dey get godmother reach 20. Why? Wey take dey beg them money. That your own godmother na godmother of begging of money. Na him e godmother be. If you see say e get goddaughter, e go get daughter one, daughter two, goddaughter three, goddaughter four, goddaughter five. E go get 20 goddaughter. Know say na money na e go go dey beg for their hand. One person na one goddaughter na you supposed to get. Na you supposed to even dey give the goddaughter money. No. Na godmother go give you money. Goddaughter go give you money. You too poor. You poor gbe. Ah, nothing wey this man go carry come out wey worth money for him life. Person wey dey give am money make go take rent house for this thing, homeless mother. Eh? You no fit rent house for a homeless mother. He carry a homeless mother now go put am for his sister place. One day now, the husband of the sister with the family, they go come see drive the woman put for outside. Very useless boy. Too useless. Na him, na Epa Eddie Murphy na him godfather. Akpogbe na him godfather. Destiny Ebagwa na him godfather. All of them na him godfather. Ajebo Enamie Yahoo Efe na him godfather. All of them. Eh? All of them na him godfather. Even IK sef. IK wey dey Germany, IK na him godfather. IK na still godfather. Why? Make e for dey collect money for their hand. As e take get plenty godfather, na so e take get plenty godmother. A beggar, na so a beggar dey do. If you reach, I want make you be my godmother. If you reach there, I want make you be my godfather. If you reach there, I want make you be my friend. Make e dey collect money for all of their hand. Na so e take count the godfather now. Epa Eddie Murphy na him godfather. Ajebo Enamie Yahoo Efe na him godfather. IK wey dey Germany, Dominion husband, na him godfather. All of them, plenty of it. Even Don Priest. Don Priest na still him godfather. Don Priest na still him godfather. Epa Akpogbe na him godfather. If this person, wetin dem dey call am? Destiny Ebagwa, Destiny Ebagwa no wan just use body take rub ground for her. Destiny Ebagwa for still godfather. All of them na godfather. Monica husband, no na me, I know Ambrose, na godfather. Monica na godmother. The same place, you go choose godfather for the same house. You go see choose godmother. You go see, you go just dey choose all of them. When all of them take dey give am money. Don't talk. Wait, me I finish. I'll soon cut am. You know, everybody na godfather. Eh? E remain small now. Those small small children, you go find godmother give all those small small children. Eh, na my pikin. Na dey tell, na my pikin godmother. Na my pikin. Eh, Sister Meg na godmother. Rita Yemie na godmother. Iyore na godmother. Iyore don waka. Beggar. Olori buruku, as Yoruba people talk. All of them. Don Prince never waiting. Don Prince never eat since morning. Na wetin you like? Don Prince never eat since morning, my sister. He never eat since morning. You no put sister. I beg put sister. Don Prince never eat since morning, my sister. Don Prince better pass Enogie o. Don Prince better pass Enogie. You no see Don Prince now, he don go dey work. Because the woman wey Don Prince dey in house, he no wan take that Facebook lunatic nonsense. Don Prince dey go work, abi? But this time, Don Prince don stay for line, dey shout, "Una no dey hear me? Una no dey hear me? Una no dey hear me?" Don Prince dey work now. Don Prince better pass Enogie. How many times una don hear say, they say Don Prince dey beg? I never hear for this social media say Don Prince dey beg. I never hear. If you open Enogie five for this social media, na so so beg, beg, beg. Eh? Don run. Yeah. That one, he borrow leg, just let run. You know, if I stay there now, that one say he don get freedom. I say, who open door for you? Na me dey open door. I don't know who open door for this woman. Omo tuje hunye we that dagba. You go go back to that place. Na me go open door before you come out. Since you decide say you wan come out by yourself, you're on your own. Eh? Eh? That one borrow leg take run o. If na you call. If na you call. Ah. All of them sit down, see, IK dey go work. IK dey work. Ugo dey work. Don Prince dey work. All those ones, eh? As they see they manage reach that time, they see when he born, this last born, when they say Osatome no more, no more, they gather 200 go give am. He come see beat them put. He come, ah, Ogboma, yes. He come see beat them put. Pa Ajebo say, well, Ajebo, you know, that one no be a pa. Ajebo say he take lawyer for him mama. The lawyer when he go stand for him mama, the day when they arrest him mama, na Ajebo na he pay the lawyer. The day when social media president arrest him mama, na Epa Ajebo. You no see, ah, they go, ah, I don't know how una take dey use this boy take dey make friend. How? He go chop for this one, eh? He go comot if food finish for that plate. He go go the one wey food dey plate. Na that one go be best friend now. The one wey he don eat food finish, he with that one now, they no be best friend again. You no see the way wey they dey waka for inside Ajebo with Epa Eddie Murphy, social media president. He comot for social media president hand. He come go meet Epa Ajebo. He come dey saga social media president. He come dey saga social media president. As he still comot for Ajebo hand, he come go dey saga Ajebo. As he go meet social media president, he come go dey saga Ajebo. Just this guy is confused. He confused. He get one video, to be honest, he get one video wey person do. He say na the time when this woman wey dey France, that one I dey call her Yori. They say the time when he give Enogie 500 euro. Na that time, Na him, who Enoge dey saga that time? Enoge with Monica no dey saga that time. Iyore no because of Monica give Enoge money. Because the time when they drive Enoge mama put for outside, Enoge dey Monica side. Yes, e get one person say, na the time, na because of the time when they dey do saga, na him make Iyore go give Enoge money. No. The time when Iyore give Enoge money, na the time when Enoge dey Monica side. When Epa Eddie Murphy use police take arrest him mama. No be because of Monica, no be make Iyore give Enoge money. No. Not because of Monica. Because Enoge no dey saga Monica that time. The way when Iyore still take give Enoge money, na so Monica fans still dey gather money give Enoge. Why be say if una see truth, una go dey talk lie? Na make me no dey fit follow them waka o. I no like people wey dey lie. I no don like people when you just talk lie. You just dey lie, dey lie, dey lie, dey lie, dey lie. You lie one, two, three. I just say no, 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 no. You are not worthy to be somebody's friend. A liar is not worthy to be somebody's friend. Because the time when Iyore, who be that live video presenter when he do am, when he talk that talk? I don't remember that person again. He say Iyore go give Enoge 500 euro because of Monica. No. Iyore with Monica with Enoge that time, they no dey saga. Enoge dey saga Epa Eddie Murphy. Everybody know. Enoge dey saga Epa Eddie Murphy. When Epa Eddie Murphy use police take arrest him mama, na him Iyore go give Enoge that 500 euro. Then wetin concern Monica, say na Monica na Iyore wan use the money take pepper. No! No be Monica Iyore dey use the money take pepper. Because Monica with Enoge, they no dey fight that time. We know as they take dey do pepper them for this social media. Very useless boy. Go and get a job and work. Go work. Ah, go work. Nothing when you no dey fit ask wetin you go fit do for this life. No business requirement. You no dey fit ask of business requirement. There is nothing wey you dey ask wey you go fit do. You go earn money if month end. You no get am. Paper you no get. Na you still dey sharp pass. If dem dey party na police come, na you go first run comot for hall. Na you go first run comot for hall. Nothing guide you. You no get work. You no get document. You no get house of your own wey be say your name dey. You no get address. Whom address? One person fit talk say you no get address sef. Who fit talk say you no get address? Whether na me Yahoo Efe. Na that one fit talk say you no get address. Woman document, woman address, nothing, nothing. Just a useless small boy. You go like make dey ride on people when you get pass am. You are a poverty sticky person. Now you just say, "Lovely, I no dey understand that one. That one, I no dey understand." How you go take understand me? Because why you no fit understand me? I no fit send you market. Okay, Obiaba. Name money gbona don Joriawo the second street. You no go fit do am. People no When Obiaba say, only where only gbona. Abeneme reji that guy. Or really so so place or heavy me. You no go fit go. Wetin you wan call that person do? Just come your house, sit down. Eh? Now every, ah no, this boy, you too useless. Ah, he too useless. Eh? He too useless. Ah, too useless, Igbesha. God forbid. This one, if you reach his house, not get anything to offer you. The day when Ivie reach their house, Ivie no see ordinary rice, rice chop. Eba eba ruwa. The woman want to say, na him wan cook wey for Ivie. Na him wan cook. Na lie. A woman wey dey cook, if you reach the food for abroad, food must dey fridge. If you reach my fridge, na everything dey my fridge. Dey look work for me now. Akamu. Later, tomorrow now, I go see wash akamu. If I wash that one finish now, I go see soak another one. stew, everything stew, different different soup dey inside fridge, stew dey inside fridge, jollof rice dey inside fridge, everything dey inside. Arrange jollof rice, oyibo fast food, e full inside fridge. If somebody reach my house now, I go tell am say, "Wetin you go eat?" Once you just talk am, bring am come out for inside freezer, I go warm am for am. The day when Ivie go, wetin una dey call that boy for Germany? Obazelu. The day when go Obazelu house, Ivie reach him house, Ivie no see food chop. Only Weregbe, na him with Sister Meg come do shopping when they go eat, cook for Enogie house chop. Common rice wey you go enter, put small for this thing pot, boil am, bring, you go inside freezer, you carry stew come out, you warm am, the stew go be like say na that day na you cook the stew. Now they say, "That Lovely, I don't understand Lovely. I don't understand Lovely." How you take understand? You no dey make money. You no fit understand me. Ah, I dey run for person wey no dey make money. Where that relu? If I call you now, say, "Bro, I beg, I need 200." You no get. I say, "Bro, borrow me 200." You no get. The way I wan use you do. Now you come dey even dey complain for me. One year, one certain time, one boy, he call me that time. Come reach today, the money, he no still pay that boy. The boy say, he say, "Mama," say, he say he don talk tire. Come reach today, he no get borrow money for that boy hand. I don forget that boy name. That matter come that time. Me, I call Enogie. I tell Enogie say, "Somebody report you to me." Enogie dey alive. I dey lie? I say, "Somebody report you to me, say he borrow you money, you no gree pay." Enogie wan tell me, Enogie say na person help am borrow am come give am. Say na person go borrow the money for this guy hand, come give am. Now I come talk say, because you no fit go there. Now you say somebody go. Now the person wey they trust, now he go help you go borrow that money. Come reach today, he no pay that money. Whether na he say that he friend, he say that way with he say, he don tey wey this boy dey borrow money, he don tey. Onobogbele, Onobogbele, Yagbon Yaba. This man, I no know, this Osawume say, if una dey talk about Osawume say, sometimes I dey pity for am. I look Osawume say well well. That background wey Osawume say, they no be there supposed to dey. Na him make Osawume say come lose control. He come lose control. Osawume say lose control. He lose control. If he come dey talk sometimes, be, be, be. Let me tell what I do yesterday. I see where T-Boss come dey play the live video. T-Boss say, 5 months, 5 years children. Now it's that be, be, be. Say that T-Boss, I look your video yesterday. I look as I dey waka dey come, I see your video. I say, "Ah, ah." Na my work be this. As I see say na say that T-Boss na dey play the video. The something was funny. Laugh when I later call, laugh when I dey laugh for say that T-Boss. Oh, I no even laugh am for my video sef. He say, the children of 5 years, they still dey talk, "Eh, be, be, be." Him waka, children no gree talk. "Eh, be, be, be." How can 4 years old children for abroad, they dey quick talk? 5 years old child, he no dey gree talk. If that day when I see the picture when the mama arrange dey put for there, the senior wey dey, that one don tire for the nonsense. The pikin don lean sef. I no know why that pikin dey lean. Abi e get another sickness when e dey sick? The pikin don tire. If the pikin go try to get up, e go push the pikin back. The pikin go try to get up, e go push the pikin back. E tell the pikin say, make e do like this. See how? Tell the pikin say, "Do like this." The pikin bring this hand. E do am like this. E carry the hand go mouth, e go lick am. You know say when you tell pikin say, "Do like this," pikin go do like this. Na like this, na him your pikin dey do. As e do am to mama finish, e carry the hand, e go mouth, e go lick am. 5 years, 5 years old child. I laugh for that video last night. Now that video, I just now take sleep. As I dey waka dey go, I see say, ah, ah, say that thing boss, e dey laugh now. Say, wetin come dey? You know say, e get some kind funny thing wey you go see sometimes. Who you dey even beat sef? You go leave that one, you go dey do another one. He say 5 years old children, dem dey still dey talk, eh, blah, blah, blah. To be honest, she's right. She no dey take care of her children. Everything just spoil for this man hand. Everything spoil for him hand. For Europe, children for Europe, they are smart. How can four children, all of them just dey say, blah, blah, blah. Eh? Beggy, beggy. Na so the boy, that thing wey I dey talk just now, na so he know. I call am, I call am that time. Na so the boy talk say, him mama, he don talk. Abeg, I no know whether you go still fit help me take do live. Na I come tell am say, you know wetin? I go call am. Tell am make e go give you the money. Come talk say, okay. Na I come talk say, no be everything dem take dey do live. As far say na money, you no fit put am for live problem like saga. You say, oh, say, mama, thank you. You know? Na so I come call Enogie. As I call Enogie, you know, see say this matter, e don tey, I no talk am. I no talk am. As I call Enogie, na I come tell Enogie say, e get one guy wey call me, report you to me. Na I come talk say, ah, I no wan put you for live. I no wan, you know, I no wan put you for live. I no wan use you take do live video. The boy complain say you hold am money, you no gree pay. How much the money sef? Whether na 200, you come first give am 50 euro. You come, I no remember the money again. Me, I no go lie, but the money big, you know. I no come remember the money again. As I call Enogie, Enogie come tell, he come tell me say na person help am go borrow the money. Say na person help am go borrow the money. Na I come talk say, ah, you need money. Person help you borrow the money. Okay, you give the money to this person. And na lie, lie, oh. Na that boy give am money, oh. Na lie, lie. Just lie. Say, na say, you dey in need of money. You see somebody wey help you go borrow money for person hand. Make you pay. Okay, the person wey you talk say he help you go borrow that money, the person now tell you say, go pay this boy the money back. Come reach today, whether Enogie pay that person money, I no know. For this social media, oh, but I no come sit down one day use am take do live video. I no sit down, just call am say, oh yeah, about where momo he go, you borrow money for him hand. The boy, he call me. He come talk say, eh, he go go pay. He go go pay. Come, he come talk say he go go pay. After some months, the boy come still call me again. He say, mama, he never still pay, oh. Na I come talk say, never still pay you since then. He say never still pay. Na so I just say, abeg, I no fit for, I no dey like when it comes to money issue, I no like am. Come dey drag money. Na so that matter just say, I just comot hand for that matter. E don tey wey dey borrow money. This your mama sister wey carry you come abroad. Eh? The money wey this woman take carry you come abroad, you waste am. And now, you supposed to even dey buy something for that your mama sister wey carry you come abroad. You supposed to dey even dey appreciate am. Eh? Dey buy something for your children. Well, I know say if you wan use that girl take do trafficking payment, na no trafficking, human trafficking payment, if you wan use that her mama sister take do am. He come tell that one say he put that one for monthly pay for him mama. He come still put that one for himself, money wey that girl go dey give her every month. That girl, I will say, you for give her to police. You for dey prison come reach today. You read money police. Okay, I really got say na. You when person carry come abroad, the person no tell you say make you come pay am. Na you come later tell the person say make the person come dey pay with your no gain wey dem carry come abroad. The person wey carry you come abroad, na you supposed to even collect money for your hand. You come later say make the person come dey pay you. Very useless boy. That boy is a disgrace to his mother. He's a disgrace. You are a disgrace to your mother. Disgrace. You are very useless boy. As I come see, as the boy come talk, I come talk say, "Eh, this beggar, this one na just beggar." When it comes to person wey dey beg, count me out. I no fit use you do friend because I no want your body. I no fit carry your body. Lie, lie. Me, I no dey use money play o. When it comes to money, I no dey use am take play. Any money wey enter my hand, eh? Say the money na rough money, I must get wetin I go use am take do. I must find where chook that money put. Once I don do shopping finish, I don keep money. Once I don keep money, I still get rough money for hand. Eh? I must go put am for somewhere. That girl dey talk say, "You no understand me. I no understand her. Lovely 1995. I no understand that woman." You no fit understand me. I dey craze. Igo miare, igo ni miare buy go red do to weke village weke do. Me I use am take dey do farm. I go come give am to one stupid boy. I dey mad? People wey dey give you money, they are crazy. They're not normal. Make they go fix their life. And most of these people wey dey give you money, they are not into any business. They are just making mouth. Some of them, they no dey do business. Some of them, they no get anything. Any woman wey e get something for Nigeria, wey e dey put money, e can never dash you money. Dey hard because you always dey like to dey put money for business. Na only borrow go tell you say you go borrow. If you even borrow money give Enoge, Enoge no dey pay. Na borrow e dey borrow before Facebook people come dey donate for am. You know how many people this guy, they borrow this guy money wey this guy no still pay come reach today? DJ Wincy, abi wetin they call. Which day that one come dey draw him money? He gree pay that one money. Come reach today, whether he still pay that money, I no know. Na so so borrow, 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 borrow. The one wey with am take camp wey they fight that time, na money that one still borrow am. He no dey pay. He no come see who come dey borrow am money again. Na he come dey beg for social media. Go find work do. Go find work. May God no let me get the kind. May God no let me get brother like you. If I get brother like you, hungry go kill am. Truly speaking, if another person give am food, if I dey waka dey come say another person give am food, e no wan work, I will carry the food for the person hand, I go throw away am. You see this lazy, idle, foolish people, no give them room for your house. Their poverty can never be broken. Enoge poverty can never be broken because he no even want to break that poverty. The day wey they push her mother comot for inside house, her mother left that house with rag. With rag. Me come get brother. I come dey waka dey come. Person go come dey give am food, say, "Lovely, no, my sister no gree give me food, give me food chop." You see that food wey that person go give, I go pass am put. No ya wegbobo. Go and wegbobo. See proud mommy. He with your husband, they go Nigeria, go do marriage. For your mind, say na only proud mommy go bring money for marriage. Proud mommy wey we know, e dey craze. Proud mommy wey we know, e no dey craze say na e go bring money wey they take do marriage. Even if say na support, you go support your husband. You no fit support people wey they support you. Only marriage cloth alone, you no fit buy the best wedding cloth wear. You no fit buy the best traditional wear, no. You dey come dey talk say na Nigeria na dey for do their own. You think say na you get brain because you no dey make money. That is why you don't know how currency, how e dey high, how e dey take dey spend am. Nigeria currency now is high, but you still spend it for some things for Nigeria still high. As the currency take high, na so things for Nigeria still take high. How much be bag of rice? Bag of rice, how much e be? 100,000. 100,000 no be 50,000, 50 euro. Eh? Bag of rice for here, eh? 40 kilo for here. Then they sell am 50 euro. Now you dey come dey talk say na Nigeria na dey for do their marriage, but they from abroad buy ticket go Nigeria. You no calculate ticket. Eh? The hoe wey you dey say you carry hoe, if they calculate, if they say make they calculate proud mommy hoe now, eh, to euro, eh, na proud mommy hoe na e go see high pass the one. How they there for Europe? Who dey do party for hoe? They can give you hoe 1,500. They can give you hoe 1,000 euro. Yes, na all, na wetin you go just do now today, they start to dey do party. Bag of rice is, okay, bag of rice is 120 now. Okay. Good morning, how you dey? Queen Tosho. When he dey talk, eh? When he dey talk, Queen TV, eh? You dey calculate, e be like say na euro na dem dey use for Nigeria now. Na euro na dem dey use for Nigeria now. Abi bag of cement now, e don enter 10,000 naira again. E don enter 10,000 naira again. Euro, na euro dem dey use for Nigeria now. Things dear for Nigeria. I always look people wey dey go market and for Facebook, people wey dey go do shopping for market, carry am come back house, come cook. My sister, if you see small nama wey dem go talk say dem buy 2,000 naira, the nama sef, e no go reach small pikin of 2 years chop. Na fish, na pepper, na tomatoes. You dey go, you dey convert Europe money to Nigeria money. Say no be Europe money, no be they go change for Nigeria. They change euro for Nigeria. If you want to dey rate this marriage, from cloth, rate am come. Forget the rest. Make we just say for cloth, wetin you wear, rag. E wear na whether na the tailor wey e dey sew Ayelala cloth. Na the same tailor na him sew Ayelala cloth come give this boy. Why e be say everything una dey do na Ayelala, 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 Ayelala? See white cloth when the day when he say, I don't know wetin he do. See white when he wear with red. E be like cloth wey 15 years wan wear. Cloth of 15 years. Na that guy pien pien put for body. Enogie, shame on you. You are a disgrace. You are a disgrace to, I don't know where you for dey come, but you are a disgrace to your mama. The cloth wey say he wear the day when they go dey craze for inside hall. Na 15 years. No, some 15 years sef, that cloth no go enter their body. No, doctor say 10 years. Na 10 years cloth. Na he pien pien put for body. E come be like Incredible Hulk. Where they for sew the cloth, the line where they for sew the cloth, all of them come dey open. Una no see the line? Where the armpit, if you carry hand up, all the whole hand, you come see am, the something go come dey yele, the cloth come dey yele. They no get iron for house. They no fit see iron cloth. This boy no bring better cloth come and say e take do marriage. People when they talk say your marriage, they talk and say your marriage luxury before. All of them, they no see. Well, now they don see marriage. They will come now, they go talk say, "No get see marriage." Proud no marriage, sweep your marriage, enter pit hole, pit toilet, dustbin, ukitiku. Marriage when you do now, ukitiku. Ukitiku marriage now you do. Eh? See men, now if you see some men, they wear cloth, they no dey sweat for their armpit. They dey pad their armpit, pad. They go pad their armpit. No matter how they go dance, you no go see am. Tailor see they pad am. You know, I no know. Okeri, I beggar. Eh? You go now, you no gbe wa gbon. Go and work. People wey dey follow this guy, eh? People wey dey follow Enogie, that little boy, they dey depressed. If you follow that boy, you no fit, you no get depression, eh? You go know say the person no dey give. If you follow that Enogie, say you no get depression, eh? You know say that person wey follow Enogie, no dey give shishi. Like me now, if I follow Enogie, I no go feel depressed. Because why? Eh? I no ready to give. If I'm with Benny Rere now, ba, or I hear around, if you like, may they cut his leg. I no dey give am. Because if I work him money down, in case the day when he go cut his leg, he go see money take treat am. Ah, people see they use him mind take dey bring something come. He go say, "Abeg, no talk am." The one wey dey say, "Enogie, put am for speaker. I will give you 300,000." Those one, they no dey give am. Then they use something they do caricature. If you come, come on. Ẹ̀yin àyà fi yọ, ẹ̀yin àyà fi yọ, wọ́n fi yí. Eyan ya fiyo, eyan ni awe yan kyari go gunwe. Eyan ya fiyo, enere ve ne ye share go ju, eyere ve fiyo, wo be fiyo. Be fiyo, uyo e fiyo. Rubbish, uyo e fiyo. Wa ya no wa we wa kyari go gunwe. Wa ya fiyo, eyan ya fiyo. No be all of them give me money o. You go gbe aṣọ winna. Anyo bono se wa he. O bono se anyo wa he. We wa te time e bono gba be mu fia. One boni da ye gbe mu fia. If you no take time, that Ayelala when they take key, when that Ishan woman take key, your papa throw away. Na that Ayelala go see kill you. True. That Ishan woman, whether na Ishan no know where for they come. Na he use Ayelala take kill this Enoge papa throw away. Owo re Ayelala that ro gbo fi owi di. Ayelala that, oh, Ayelala, wa we ugbe. Ovi wa, ovi Edo, Benin man. Wana wa ya Ayelala, wana ya gbe fi din. I gbo fi owi din. Ovi ya. No, Enoge saga. You dey craze. Wetin you wan saga me? Hey, lovely 1995. Lovely 1995. The day when one live video presenter hit am. Lovely 1995. He know say the saga wey dey saga me, he know say na irrelevant. He go say that one. All he call am, go come dey call, he say, "Leave Lovely, Lovely dey craze, leave Lovely." Una wey no well, useless women when they no, when they supposed to use their money take build empire. All of them, they're useless for social media. Now they go come tell say that they insult me, I come dey cry. People when they follow, all of them, they depression. Because when you ask too much, you must get depression. I no fit o. If I don dey look this sometimes, they don dey say, if they don dey talk say that they give am money sometimes, I say, ha, why? Na I don say, Enogie begging can depress you. Enogie begging, it can depress people wey dey follow am. When e don reach the time to dey beg, you see comment section, you go stop. You don kill those people, eh? You don kill their morale. Owa gbe. Na so my darling, oh. You dey fear saga? Me, you no dey do saga. You know say me, I do saga pass am. You know see the next time when you wan carry my papa come, I block the children. That thing pain na. Me, I know how to deal with foolish people. You see say I dey rush. If I want, that day when you do am finish, I let am enter house, make you go chop some more, drink water. When I wan hit am, you no expect say I go fit hit am. He say, "Lovely, the day when I go see your children." But if you see my children, block my children, block them, block them, put for your wall. You think say I dey shame? I no just wan carry my children come social media because I don't fit call my boy say come sit down. Wetin my boy go say, "Mommy, what is this?" Eh? Eh? Abi na my daughter wey explain how e pikin take dey behave that day. Na him want make I bring come sit down. Eh? Only say that one no go get time come dey do all those things. Eh? Because we dey protect this his school certificate to become a doctor. Do you think it's a day job? Eh? Depression. He don put all of them for depression. Erebe, depression, erebe, all the old women wey dey follow am. Through Enogie begging, all of them don depress. I no fit o. Huh. I no fit. Eh? I come. How? How? Even my family for house sef, eh? They no dey even dey ask me money. Na me go give them money if I like. If I no like, I no go give. Talk like say this useless boy. Eh? Sit down, dey do nyanga nyanga. The people wey they don't know how life be, na they dey follow you make nyanga nyanga. I know when a poor man is poor. Poor man, no get wetin they use poor man do. Abeg, brother, I no reach where I dey. I no wan later come dey sell my property. I no need am. Did you know Okpanobo gbe? Eh? His wife go later sell property. Eh? Take feed am. Okpanobo gbe. May God forbid. Okpia, where I work, where you be buy something, join something, I be man. See Osaume say, una think say the character wey Osaume say dey possess for social media. Una think say, eh, he like am. He no like am. Osaume say dey face hair for inside house. The man wey say man, the man no dey fit bring money come make dem take chop. You no dey fit bring money come make dem take chop. Am I in here? Am I in here? They no bed, they no dey chop. What's that? What kind of bullshit is that? Eh? You want come talk to me? I get brothers. Me, I get brothers. Me one brother say, I get brothers, they dey abroad. They get their own house, they buy house. Yes, they buy house with their wife. Now my brother want come dey torment his wife now with poverty. No, my brother will come dey torment his wife with poverty. Eh? Even my junior brother, they want come dey torment his wife for poverty. Say his wife will come me say, sister, I dey hungry oh. I will carry phone call my brother say, wetin dey do? Why your wife dey hungry? Why? God forbid. I can't just sit down. Ha! Say my wife go come say, sister, I dey hungry. How? How? Why you? How? Where? Where? Who born pikin wey? Eh? He poor. Who born son wey he poor? Make God no let us born son wey he poor. You know, say I go that say na him break poverty comot for their family. Yeah, the girl that they can dey say message to Lovely. If you see my junior brother, fear, you no fit for, you know, you go fear. They mad. They craze. No way. No know your mate. This I dey Facebook, come dey do ha ha ha. This I be your mate. Eh? 2 years. Is it 2 years now? Go don reach 2 years now. One day, I just dey, my phone dey ring. Kpuru, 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 kpuru. Now I say, how they call me? Now the phone when I take dey do this thing, no be this one now. The first phone wey e block. Last, yeah, get one when I no use again. This one another one. So now I go carry my phone. As I where I dey for the con, just whether na bedroom I for the con, I no come know wetin I dey do that day. As my phone just dey ring, now just go, who dey call me by this time? Now I pick the phone. Hello. I say, hello, be that? He say, Mama, na me. I say, ah, who be you? He say, Mama, na me. I see you for video. I see you for live video. Now I take this number for your live video. Now I come talk say, ah, who be this? He say, Mama, you no remember me? Mama Karin. Come call me. He come call me my daughter name. Mama Karin. Mama Titi Meno. Mama Angela. Angel. Mama Emmanuel. Because my three children, no, they come call me. For me to know say, I know I'm well. I come talk say, ah. He come say, Mama, na me. I say, ah, who be that? I no go remember again. He said that boy that time. I say, he said, Mama, he said today, he said they talk of, and they talk of you and your husband. He said that time when this boy come, eh? This boy no dey do anything. This boy na boy wey be say anywhere how money take come, he ready to go collect am. We blame the boy. We blame am. He say, Mama, I can never forget you and your husband. He say he dey abroad today, make am for abroad today. Say, na una show me road. How they take dey get the money. Now I go say, I say, this boy, he stay our house. He stay our house. He say, Mama, na me o. I say, how you dey? How life now? He say, Mama, dey enjoy o. Una try. You with your husband, una try. Una try for my body. As he say, as he, the first place wey he first reach, the first people wey he first meet, he say na there na him for blend. Say na there for blend. I beg you, no be understand when I come dey shout. Lovely, go bring your husband come. Lovely, go bring this.